bonzour. Si ou fek zwenn nou, ou zwenn nou dan topik konversasyon. E parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi, nou pou koz lo en size, en zouti itil. En parti nou lekor, se nou lizye, e li i annan son lazournen, li osi World Sight Day ki tonm Zedi sa menm sa semenn, e zisteman, se menm sa ki nou pou koz lo la, la ozordi. E tenm pour sa lannen, se kontan ou lizye, ouswa senpleman nou dir li Love Your Eyes. E avek mwan ozordi, mon annan gran plezir pour akeyir dan plato Bonzour Sesel, PS dan Departman Lafanmir, Msye Clive Roucou, e Msye Emmanuel Marie, ki apard ki en santer, i en manm sa lasosyasyon SAVBI. Msye, bonzour. Bonzour, Carole. Bonzour e bonzour bann telespektater. Konman zot ete? Well, pa mal, pa mal. Pa mal, en? Wi, nou'n byen leve, ase for, wi. Byen leve, fodre leve la. Wi. Se menm sa ki bon. E mwan osi, mon tre byen, mersi. Mon lev byen boner ozordi. Konmsi ou pa en dimoun granmaten? Ou pa tro granmaten. Ou pa tro granmaten. Konmsi mon fer ou lev granmaten. Bon maten, ki mannyer, nou ganny bon konversasyon bomaten. Wi. In fann en pe sa somey. In fann en pe sa somey, se vre. E zisteman, bomaten, letan mon ti pe fer mon lentrodiksyon, mon dir, ler nou leve, nou vivan, premye keksoz ki nou fer, se nou ouver nou lizye. Letan nou somey in fini, i annan ki vwar ki pe pase, e zisteman, i annan ki pa vwar ki pe pase. E Emmanuel, mon a konmans ek ou, ou enn sa dimoun ki ou pa vwar ki pe pase. Annou al en pti pe pli profon ladan. Bon, wi, parey mon ti pe dir ek Clive taler, 2 an i fer la ki mon'n perdi mon vizyon. Me mon get tou keksoz dan kote pozitiv, akoz ler mon leve, mon war en lot fason prezan, mon get plis avek mon lespri, mon konpran bann keksoz ki'n pase around mwan, akoz mon abitye war, me ou konnen sa problenm ler ou pa vwar vreman fizikman, i en pti pe agasan, me selman mon bezwen mon pozitiv, e mon look forward, e mon war keksoz prezan en lot fason, e mon vreman pran son lavantaz. E ou kapab toulezour, ou fer sa dilenm toulezour, e prezan ou konmans abitye avek li. Wi, wi, wi. I pran en pe letan, me selman, parey mon annan bann dimoun dan mon kote, bann guide, bann dimoun ki pe ed mwan, alor mon pa santi mwan tousel, alor mon konmans abitye avek, wi. E ou, la ozordi, ou en manm sa lasosyasyon, SAVBI. Wi. Wi, bon lasosyasyon, mon ankouraz dimoun vini, nou annan 36 nou ladan, e nou ti a kontan ki bokou dimoun, akoz annan kantite nou ki annan problenm vizyon. Par egzanp, mwan, mon al lopital de fwa de semenn, mon zwenn bokou bann dimoun ki annan problenm vizyon, ki zot pa ni menm konnen lo SAVBI. Alor, mon ankouraz zot vini, akoz i annan bon pe nou dan pei ki annan sa problenm, me selman, pa tou dimoun ki konnen, ki konsyan. Ki konsyan, ki pase vreman, letan nou pa war kler. Mwan, mon toultan mon dir, PS, mon dir, sa ki war kler, i konn son benefis, e sa ki pa war kler, i konn sa ki pour li, me selman li, sa ki pa war kler, i ganny plis bokou difikilte. Me apre, i annan sa ki war kler osi, ki pa vreman pran swen avek son lizye, pa pran responsabilite, apre i ganny andomaze. Dan ou kapasite konman PS pour Departman Lafanmir, mon mazinen sa in tonm anba ou responsabilite, se pour sa rezon ki ou la. Annou al en pti pe pli profon lo World Sight Day li menm. Mersi, Carole. Carole, avan mon konmanse, konmsi, bomaten ler mon'n vini, mon'n koz ek Manuel en pti kou pour mwan demann li son pwennvi. Konman en dimoun ki ti vwar kler, e la prezan i nepli vwar kler. Mon, parey mon'n dir li bomaten, mon pa kapab antre dan son soulye. Me selman in donn mwan en pti somer of ki mannyer son lavi in ete, ki mannyer son lavi in sanze. E pour mwan vin lo sa pwen, apre ki mon'n koz ek Manuel, in tous mwan en kantite. Mon dir, be, nou bezwen take care avek nou lizye. Fer keksoz. Nou bezwen fer keksoz. Mon dir, pran responsabilite ou. Pran sa responsabilite. Pour ou, ozordi ou santi ou oke, ou santi ou byen, ou pa pe pran okenn prekosyon, nanryen, me en bo zour, an relasyon ek ki mannyer in rakont mwan, ki mannyer ou santi ou lifestyle ki ou'n enjoy oparavan, me epi suddenly, ou war ou nepli sa dimoun. So, ou war nwanr koumsa menm. Alor, so lo kot nou diviz, lo nou minister, e dan nou Departman Lafanmir, e anba Departman Lafanmir, nou annan en divizyon ki spesifikman i pour bann dimoun dezabilite avek bann dimoun aze. E nou kot sa divizyon spesifik, nou travay tre pros avek nou bann elderly homes, kot i annan en kantite bann dimoun aze. Me parey tenm enternasyonal in demande pour ki pandan sa 100 zour, i annan 1 milyon dimoun fodre i teste son lizye. E nou, dan nou divizyon, nou'n sey azout sa eleman eye testing dan nou bann elderly homes. Wi, in marse. E in mars tre byen. Zis mazinen ki dan lemonn ozordi, i annan plis ki 1 bilyon dimoun. 1 bilyon dimoun ki pa pe kapab teste zot lizye. So, nou divizyon, avek nou bann elderly homes, avek nou bann partners, kot nou travay tre pros kolaborasyon, la nou pe koz Lions Seychelles, nou pe koz MCB, nou pe koz Vision Care, Optic Seychelles, kot nou'n travay tre pros, anmenn sa servis dan bann elderly homes. Nou'n deza fer kat elderly homes, kot nou annan 66 dimoun ki'n ganny teste, e menm ganny zot linet osi. Linet pour lwen, linet pour pros. So, 66 dimoun in fini ganny kouver dan kat elderly homes. En bon linisyativ sa. En bon linisyativ, e menm avek Vision Care, ki'n pare pour donn eye testing pour nou bann elderlies pour en an ankor. Free, en? Free. So, nou anvi zwe nou rol pour nou anmenn sa eye testing kot nou bann dimoun aze. So, sa i ava en keksoz ki ava ed zot dan zot lavi toulezour, dan bann aktivite dan zot lakour toulezour, san realize, e kekfwa bann dimoun pa konnen zot pa pe vwar kler byen. So, avek sa eye testing, in prouv ek zot ki non, ou pa vwar kler, ou pa vwar lwen, ou pa vwar pre, e par kont, la zot tou, zot in ganny zot linet. 66 zot an tou. E sa pe kontinyen. Nou pe aranz progranm pour nou al Praslin avek La Digue osi la. En bon linisyativ. E Emmanuel i la avek nou konman en dimoun ki'n temwanny sa li, in temwanny sa war kler. E apre, ou pa'n war, gradyelman, ou'n arive ki ou pa'n war kler. PS, mon pou demann ou, vi ki Emmanuel i la akote nou, ki annan dan ou minister, ki annan, ki progranm ki annan an plas pour bann dimoun ki pa war kler parey Emmanuel? Ou konnen, Carole, nou pa anvi tourn dan lepase. Me mon vwar kekfwa i annan kantite keksoz ki devret ganny fer pli byen, ki pa'n ganny fer, an relasyon avek bann dimoun aze, bann dimoun dezabilite. So, nou divizyon ozordi, nou pe travay tre pros avek bann lasosyasyon. E SABVI i en lasosyasyon ki nou travay pros avek, nou'n deza ganny en bon meeting avek zot. E nou'n war zot in ganny kekfwa met en pti git lo kwense. Kwense. So, avek nou divizyon la, nou pe travay tre pros pour nou menm ganny en landrwa kekfwa pour zot kapab ganny allocate. Nou annan bann proze devlopman ki nou pou annan, bann striktir ki nou pou pe met an plas, ki zot kapab vin kot nou. E nou sa divizyon ki donn zot en kantite sipor. E pa zis zot, e lezot lasosyasyon. Lezot lasosyasyon lo ki mannyer zot pou improve quality of life nou bann sitwayen. E bann dan SABVI, i en group vreman aktiv e determinen, mon kapab dir, kot zot osi zot anvi ogmant oubyen devlop lavi sa bann dimoun ki avek. E nou, nou pare pour donn zot sa sipor. E in any ways ki nou kapab, lasosyasyon ek departman, nou travay an kolaborasyon ansanm. Emmanuel, ki konsey ou annan pour donn en dimoun ozordi ki vwar kler e ki pa pe tro pran responsabilite pour son lizye? Wi, mwan mon dir en dimoun fer atansyon zot lifestyle, akoz konmela i fasil pour pa realize ki nou tou nou annan en letan ki nou pou vyeyi, oubyen get en pti git zistwar nou fanmir, ki mannyer nou fanmir i ti ete, ki maladi i annan, parski mon pe dir sa, vi ki mon dan sa sitiasyon, sirtou si ou en dimoun dyabetik, vey ou, akoz i vreman, vreman enportan, e al pran ou teste avek kot bann landrwa kot i ofer ou bann free testing. E silvouple, pa bezwen kanmi, come out, come out, come out, come out, vin dir ou problenm, e pou annan dimoun la ki pou ed zot, ki pou touzour annan sa linisyasyon pour kapab fer keksoz pour zot. E mwan osi, mon ti dan denial dan lepase, de trwa lannen pase, mon ti dan denial, mon ti krwar tou keksoz i an roz, e i ti ariv en sel kou, e unfortunately, parey nou dir an Angle, sa problenm ki mwan mon annan i pa reverse. Alor, ou vizyon i telman enportan ki ou bezwen fer en zafer avek. Wi. I pou swiv avek en teks ki Emmanuel pe dir la, i dir, bonzour, nou lizye i zwe en rol enportan dan nou lavi. San nou vizyon, nou dan fernwar, annou protez nou vizyon. Ki ou panse lo la? En teks ki en dimoun in anvoye sa. Wi, I mean, egzakteman sa ki mon pe esey dir. Nou devret fer atansyon, nou devret koze. Sa, nou menm le bi prensipal, nou devret koze e dir ler nou annan en problenm, pa ignore anything ki vin drol avek nou. Akoz demen i kapab vin en problenm, en? Yes, yes. Mon'n tann ou dir testing, fodre ou fer. Eski i vedir ki tanzantan ou bezwen al fer en tretman, en tyeke, en test? Wi, dan mon ka pour mwan, la mon pe esey zis trete pour ki douler pa vini, me selman, sa vizyon, swa i reste parey i ete, swa si ou pa take care of, i deteryore. Vedir i pa pou amelyore li? Non, i pa, i pou plito deteryore? Wi, wi. Akoz mon pou apel diabetic retinopathy. I annan diferan maladi, i annan glaucoma, si mon byen konpran. I annan de keksoz ankor. Me parey pour mwan, i lakoz direkteman dyabet. OK, direkteman. Wi. Alor, fodre fer atansyon si ou annan dyabet sirtou. E dimoun an zeneral, mwan, mon ankouraz zot ale fer zot check-up every now and then. Wi, at least de lannen, en fwa, de fwa. Fer en check. Wi, en check, wi. Wi. Pran konsey Msye Marie, si ou pe regard nou la bomaten. PS, tenm pour sa lannen, kontan ou lizye, an Angle, love your eyes. Annou al en pti pe pli profon lo sa tenm. Alor, sa tenm i vreman enportan. Parey sa teks in dir, nou lizye se nou lalimyer. E nou bezwen kontan nou lizye. E dan ka Mariel, ki'n dir i en dyabetik, sa maladi dyabetik i en konponan ki vreman o dan pa vwar kler. Resers in montre ki laz 24 an a 70 an, laplipar lakoz aveg se dyabet. Dyabet, en? Wi. Dyabet. Dyabet i reste enn primordyal. Primordyal. E bann lezot maladi parey katara, parey glokoma, ki nou dir tansyon lizye, tousala, dyabet i ogmant, i fer son risk mont pli o. Pli o ankor. Ankor. So, parey Mariel pe dir, testing i vreman enportan. Espesyalman ler ou konnen, par egzanp, ou annan dyabet. Ou bezwen fer sir dokter in preskri ou tretman. Ou bezwen pran ou tretman. Lifestyle ankor, nou koz lo la taler. Ou bezwen sanz sa lifestyle. Par kont, i annan dimoun ki pran keksoz alalezer. Les fer, en? I les fer. Kanmenm i dir li ganny dyabet, i kontinyen enjoy son lavi, pa pran prekosyon. Dokter in preskri tretman, i pa pran son tretman. So sa eleman teste, i vreman enportan, e sa eleman kot ou bezwen kontinyen avek ou bann care, i vreman enportan. Ankor, kontan nou lizye. Dan mon parkour konman en ners, mon met en pti kou lot sapo. I tonm byen. Ou konnen, ou war en kantite dimoun ki'n ganny andomaz lizye. Par egzanp, en mekanisyen, i pe koup en bout tol pour aranz son loto, i pa met son proteksyon. Proteksyon. Mwan, mon'n war dimoun kot in ganny kas lizye avek en klou mason. Pa plis ki sa, pour si mon kontinyen, en dimoun ki pe koup zerb, ou pe pase, en ros i sorti, tap ou dan lizye. Ou konnen sa eleman prekosyon, nou pa met li a ker, ziska ler en bo zour ou pou leve, ou pa pou vwar kler, oubyen en aksidan i arive, ou pa vwar kler, oubyen ou maladi ki ou pe pran, ki ou annan, ou pa pe take care avek ou lekor, e one bright day, e en konversasyon ki nou'n gannyen, mon demann li, in enn ki'n perdi son lizye gradyelman. In tou pas dan sa bann letap. Ou pas dan sa letap. Ou'n vwar. Me ou ki pe pa pran prekosyon avek ou lizye, ou pe koup zerb, ou pe grind en bout tol, ou pe koup en bout tiles, ki enn sa pti feray, enn sa pti bout dibwa, whatever ki annan, i tap ou dan ou lizye e i gat ou lizye en sel kou. Out of the blue, out of the blue, perdi ou lizye. So, sa kontan ou lizye, i vreman en keksoz enportan kot tou dimoun ou bezwen asire. Ou pa pou war li la, me zour i pou ariv lo ou, this is the time ki ou pou annan regre aprezan. So, sa eleman kontan ou lizye, i vreman enportan. Alors, mon demann piblik an zeneral, silvouple, si ou konnen ou annan en maladi kelkonk ki pou kontribye pour ou pa vwar kler, oubyen ou fer kek aktivite ki kapab andomaz ou lizye, annan ou protective gears, kontinyen pran ou tretman pour asire ki ou lizye pa gate. Report. Report, yeah. Ou ganny screening boner. Eski i vedir ki en dimoun i kapab kontan son lizye? Ou bezwen, ou konnen, Carole, sa en zoli kestyon. Ou konnen, ou pa konnen ki ou annan ou. Egzakteman. Toultan mon dir, ou pa konnen ki ou annan, ziska ler ou pou perdi. Ziska ler ou perdi li. Wi. Ou pa konnen ou. Ou lizye i la, en kestyon ki mon ti kontan demande lontan ler mon ti teach first aid. Mon dir, konbyen fwa ou respire? Me personn pa konnen konbyen fwa i respire dan en minit. So, ler ou fer li konsyan ki ou respir 18 a 20 fwa dan en minit, sanmenm tou, san realize toulezour i pe respire li. So, ou lizye osi tou i la. Ou pa konnen kwa ki ou vwar, ki ou pa vwar ou. Me ler ou vin konsyan ki ou pa pou vwar ankor, la ki sikolozikman ou pran en lefe lo ou. Tro tar la, en? Tro tar la, prezan. Akoz ou pa'n pran responsabilite ou lizye, non, Emmanuel? Wi. Wi, unfortunately, wi. Parey PS in dir, en lot fason dir, prevention is better than cure. Akoz problenm lizye, ler ou gannyen, napa bokou bann fason pour fer li vin reverse, si ou le. E en trauma, parey PS pe dir, aksidan, i kapab arive, i tafoun en kote, me selman, still, ou pa realize ou'n ganny keksoz ziska ler ou perdi. Savedir, i enportan ki nou vey nou lekor, mon bann zanmi Seselwa, tou dimoun partou pe ekout nou la, prevention is better than cure. Wi. Alor, prevansyon, en ta fason pour nou prevante, parey PS in dir, mon pa le repete, met goggle, ler ou ale, fer sir ou annan, sirtou, en sunglass pour ed ou. Dan letan soley, Sesel nou so, pa get direkteman dan bann lalimyer, dan soley. Tousala i enportan. Akoz nou pa pe vin pli zenn, nou vin pli vye. Egzakteman. Toulezour nou vin en zour pli vye. Yes. Me selman, Emmanuel, mon demann ou sa kestyon, eski ti annan okenn lendikasyon ki ou ti vwar, ki ou dir ou pe perdi ou lizye? Non. Akoz, ou konnen, ler ou zenn la, mon pe koze ek la taler ankor, ler ou zenn, ou tant pour lese fer. Be en zour, mon ti al teste mon lizye, mon ti ankor Dubai. Zot dir mwan, al kot okilis akoz ou annan en problenm, fil nwar dan ou lizye. Mon pa ti ekout zot. Ou pa'n ekoute? Mon dir, me mon oke, mon alright. Ou'n fer neglizans konmsi? Mon neglizans, wi, mon kontan. Be en bo zour, zis mon pe drive, mon remarke, ou a dir lakaz vid i vin devan mon lizye. A wi? Wi, zis koumsa, mon bezwen arete. Mon frot, frot lizye, mon ale, mon netwaye vit, sa ler dan lizye menm. Alor, pa vit ki sa, lizye menm? Wi, ou konnen, ou bann nerv, sa maladi ki mon annan la, ou bann nerv i grandi, grandi, grandi lo retina. Se sa i apel retina, diabetic retinopathy. I en damage of your retina. Ou konnen bann nerv pe mont lo retina, i kouver, disan, hemorrhage. Prezan i annan bann fason zot met laser, laser zot pe brile, brile sa bann nerv, pour anpes li grandi. Ou konpran? Oubyen zot donn ou pikir. Mon'n pran pikir, mon'n pran laser, be mon nivo ki ti'n arive, mwan, i ti telman avanse ki vreman pa kapab fer bokou keksoz. Pa kapab bokou keksoz. Wi, wi, wi. So, anyway, Seselwa, mon bann dimoun, prevansyon, silvouple. Prevansyon. PS, nou dan lepok, mon pou dir lepok, mon akoz in sot preski 2 an, COVID-19. E la, mon pa konnen, zour i pran anvi pran son bagaz, kan ki i pou pran son bagaz, me selman, nou dan lenpak COVID-19 la, zisteman, ki lenpak i annan lo sa group dimoun aveg isi Sesel, an term servis lasante toulezour? Carole, ou konnen sa COVID-19 in afekte tou dimoun. Tou dimoun an zeneral, dan en fason ou en lot, in ganny afekte. Me ankor mon antre dan soulye en dimoun ki aveg, spesifikman la. Ou konnen tou sa ki nou'n fer, nou'n fer pour bann dimoun ki vwar kler avek COVID-19, right? So, nou dir social distancing. Sa dimoun ki aveg, ki servi son cane, Eski, ki mannyer i konnen pour fer sa distancing? Lo airport, dan bis, nou met bann seat kot nou met lakrwa lo la pour pa asize. Li kote i konnen kote i pou asize, kote i pa pou asize? So nou'n fer li pour sa dimoun ki vwar kler. Nou pa'n pran li pour sa dimoun aveg. Savedir i annan en mank la. Mon krwar i annan en mank ledikasyon. E li menm an zeneral, en keksoz ki mon krwar ozordi gouvernman pe travay en kantite lo la, ki nou pou bezwen fer nou bann lanvironnman piblik vin pli disable friendly. Annan en balans osi. I bezwen annan sa balans. Wi. Kot ozordi nou bann pavement, i apepre 1 met par lao semen. I napa sa bout pour en dimoun avek dezabilite kapab monte. Nou bann servis piblik. Eski zot annan en lift, eski zot annan en ramp? En ta peron. En kantite peron. Nou servis lasante, eski kot nou klinik lizye i friendly pour sa dimoun parey Mayel ki pe al pran sa servis? So, i annan en kantite evalyasyon ki fodre ganny fer, me selman mon konnen gouvernman i committed pour li fer sa ozordi. Nou annan en kantite lasosyasyon, e nou dan departman dezabilite osi, nou pe travay tre pros konman gouvernman pour nou fer sir ki tou bann servis i disable friendly, e nou pa pran li konman zeneral, nou pran li tre olistikman. Kot nou pran sa dimoun ki aveg, son servis, sa dimoun ki dan wheelchair, ki mannyer i akse servis, nou get li an zeneral, me spesifikman e targete pour sa group. E mon konfidan ki nou departman, nou gouvernman, i committed pour fer sa arive. I annan keksoz ki'n deza table, in ganny met lo latab sa? Dan diskisyon dan Minister Lafanmir, ki responsab pour elderly and disabled, sa i en diskisyon primordyal. E ankor, mon annan bann dimoun lo lasosyasyon, e la mon bezwen nonm enn mon zanmi pros, Onorab Naddy Zialor, ki dan Lasanble, e li en dimoun, i en pionye pour fer sir, e nou an kontak en kantite, pour nou aranz, nou fer sir ki lanvironnman i vin sa landrwa ideal, amikal. Amikal pour nou bann dimoun dezabilite, e spesifikman pour bann dimoun ki aveg. Tou nou bann servis piblik, servis lasante, servis labank, any services, bis, eski i soutenab pour sa bann dimoun? E nou pe travay an tre kolaborasyon pour anmenn sa bann servis pli devan e pli byen posib. E zis adisyonnelman, mon pou azoute, i pa devret annan sa laliny dan milye kot pou dir ou dezabilite, ou pa war kler, ou sa pa isi, pa la, menm ki asiz, pas laba. I pa devret annan sa. Non, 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 non. E nou pe fer li keksoz enklizif. Kot tou dimoun i annan son abilite. Tou dimoun ozordi, Mayel i en gran akter, mon pe dir li taler. En santer. Napa, non. Kontan li santer, oh. Bon, pourkwa? Non, mon kontan son bann sanson, mon fek pe dir li taler. Son bann sanson i enkrwayab. La, i annan sa enn ki nou ti pe koz lo la taler, sa i bon menm sa. Andikape. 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 Wi. So, lanvironnman Sesel, nou bezwen vin pli enklizif pour nou ganny nou bann dimoun pros e war sa abilite dan zot spesifikman. Annou pran ankor en text. OK, mon ti pe vin lo la, me vi ki ou'n demande osi, ma zis tonm lo la. In demande ki bann aktivite ki pou annan pour komemor sa lazournen. Bann aktivite. Nou lasosyasyon, Msye Marion, okouran? Bon, parey mon'n dir taler, nou lasosyasyon, i annan nou 36 manm aktif. E i annan en kantite dimoun dan Sesel ki annan sa problenm vizyon, me nou pa pe koste, nou pa pe vini. E nou'n deza de ou trwa semenn pase, mon pa tro asire kan, nou ti fer en AGM meeting, nou ti koz bann plan, bann keksoz ki nou pe fer. E nou bezwen ankor dimoun pour nou kapab vin for, pour nou kapab fer bann gran aktivite. E nou annan problenm ki, par egzanp, i tro pti git pour nou fer en laranzman pour nou zwenn, akoz dan sa 36, kekfwa ou ganny 10 oubyen 15 ki vini. Ki aktif sa? Wi, epi bann fekol, i dir i pa kapab vini. Prezan, nou annan bokou dimoun ki annan sa problenm, me selman zot pa dan nou membership. Mon ti a kontan fer lapel, dir zot vini, annou zwenn, ki nou kapab fer bokou bann keksoz. Akoz i annan dimoun ki anvi ed nou, me selman nou bezwen bokou lafors. Right? Wi, so, koz lafors la, en? Wi. Lot kote, nou aktivite se sa eye testing program, ki nou anvi kontribye dan sa 1 milyon eye testing pour sa 100 zour. Me parey mon'n dir oparavan, nou pou kontinyen travay tre pros kolaborasyon, e pour mwan kolaborasyon, kot i annan kolaborasyon, keksoz pou marse. I sipoze marse. I pou bezwen marse. Si tou dimoun pe met lespri ansanm pour fer li marse pour one specific goal, nou pou arive. Par egzanp, ler mon nonm tou nou bann stakeholders ki nou pe travay ansanm pour fer eye testing, nou war ki en sikse. E avek SAPVI, nou pou bezwen travay tre pros kolaborasyon, me parey mannyer in dir, there's one, en fot ki arive Sesel en kantite fwa. Kot dimoun pa anvi group ansanm pour fer sa lasosyasyon vin pli gro. Akoz ou krwar sa? Be mon kekfwa mon mazinen i mank en pe ledikasyon, oubyen i mank en pe konesans lo ki sa lasosyasyon i fer spesifikman. So, the more ki ou ganny plis dimoun ansanm, linyon i fer lafors, parey nou dir, nou pou war ki mannyer nou kapab bouz devan. So, parey mannyer pe demande, mon ankouraz bann dimoun ki pa vwar kler, e bann menm ki vwar kler osi. Apre, i annan bann ki visually impaired, en, ki war en pe kler. E nou bezwen sa bann dimoun pour ed nou. En kote zot war, en kote zot pa war. Wi, me pour nou, pour zot zwenn lasosyasyon. Non, pa, mwan osi, mon met linet. Si mon tir mon linet, ou pa vwar kler. Mwan osi, mon pa vwar kler. So, nou demann tou dimoun pour nou zwenn ek lasosyasyon SAPVI, bann ki vwar kler, bann ki vwar kler parsyelman, ou menm bann ki annan problenm lizye spesifik, glaucoma, katarak, tousala, se annou zwenn lasosyasyon pour nou fer lasosyasyon bouze. E moman ki nou zwenn ansanm konman en tim, nou pou war nou pou bouz devan. Keksoz i a marse. Yeah. Wi, wi. So la nou fer li in silos, an izolasyon, sa dimoun pa vwar kler, kekfwa en zanfan, son paran pa anmenn li, oubyen sa dimoun i reste son pti kokoun li tousel. Wi, i annan bann pti group partou, partou, dan bann pti kwen ki zot santi zot tousel, en. Ler mon dir pti group, i pa en gran group. En pti group de trwa zot ki prefere reste dan sa pti kwen laba, ki ou war zot pe mirmire antre zot, and they never shout out until ou ki pe ale pou demande, ki problenm? Wi. Wi. Selman mon pa konnen si, koriz mwan si mon mal, mon dernyen sansman ki mon'n gannyen la, mon'n aprann ki i annan apepre 1000 dimoun Sesel ki annan problenm vizyon. Vizyon? Me bonpe dimoun sa. Me en pti pe, si ou dir 1000. Wi, savedir, dan nou group, i annan 36 nou, kapab krwar? Dan sa asosyasyon, en? Wi, 36 nou aktiv. Zot bezwen plis mendev la, me nou bezwen kantite dimoun, i pou ed nou kantite sa. Right? So, bann Seselwa pa bezwen kanmi sorti vini join nou group, akoz zot pou kontan. I pa ni ser nanryen, mon krwar i tonm 200 roupi par lannen. Mon krwar tou dimoun i kapab, ki anvi join, i kapab afford sa. Alor, mon envit zot, vini. Koumsa, na ganny ekoute pli vit. Na pli, pli tande. Pli tande, wi, wi. Avan problenm ki nou pe nonmen la, i pou fasil ganny ekoute, ler i annan bokou nou. Right. E nou konman sa divizyon, nou pare, nou donn zot sa sipor. Pour nou... Soutyen i la, sipor i la. Sipor i la, wi. Me selman, ou bezwen sa lasosyasyon, sa groupman. Ou pa kapab fer li pour de dimoun, pour trwa dimoun. So, parey mannyer in dir, mon ankouraz dimoun, silvouple, vin zwenn lasosyasyon. Koumsa nou kapab pli target servis. E pour ou ki'n text nou, ki pe demande ki nimero pour text, BZS 252 01 70, i sa nimero. Kontinyen text nou lo la ziska ler nou a dir ou ki annan okenn sanzman. E PS, sa enn ki la i adres lo ou direkteman. I an Angle, i dir, "Good morning, sorry to say, the eye clinic at the Ministry of Health needs an overall review, need more eye specialists and new technology instruments to work with. Waiting them to see a doctor is too long, it's too long to wait, it's not acceptable. Mr. Clive, please look into this, please." Ki ou pou dir? Lo mon kote, konnen dimoun i konn still asosye mwan konman sa ners, konman sa dimoun medikal. Me la, ou annan PS, ou still annan, wi, me ozordi, dan pozisyon ki mon ladan, mon sa bann lenformasyon koumsa, mon koz tre pros avek mon bann koleg CEOs and PSs, kot mon konnen sa i en problenm, mon konnen sa lanvironnman kekfwa pa conducive, mon kapab dir, me sa i en keksoz ki nou kapab met lo latab, of ki mannyer nou kapab diskite, anmenn sa servis lo nivo pli friendly pour bann dimoun ki aveg. E mon a donn sa dimoun mon komitman, ki sa i ava en pwen pour mwan diskite avek mon koleg, yeah. letan nou pe koze an alan, ou santi konmsi ou vwar i annan en problenm lo sa size kot lizye i konsernen, e zisteman sa lot i dir, bonzour Carol, bonzour. I dir, Dick Live, i annan en gro problenm lizye dan pei, fodre fer en gran zefor pour adres sa problenm avan i vin en katastrof. Ankor Carol, i vin lo toulede kote. Lo sa nivo endividyel, ok? Nou vwar bann maladi ki asosye avek en dimoun ki perdi son vizyon apre. Me parey nou ti pe dir avan, en kantite dimoun pa pran kont. Pa pran kont okenn sa bann maladi, pa pran kont son bout konman li, konman en endividi. Son responsabilite osi konman slowly. Ok? Eye testing, ou lezot maladi ki asosye. Me par kont, gouvernman osi tou, i zwe son rol primordyal pour li aziste, pour li ariv kot ou par ofer pli bon servis, pli bon kalite tretman, e sa i mon garanti ki gouvernman, atraver son komitman pour amelyor lavi nou bann dimoun, sa i en keksoz primordyal ki nou travay lo la. Ok, PS in donn son komitman parey in dir la bomaten, e keksoz a ganny get ladan. Mon pran ankor en teks, i dir, eski tansyon lizye i kapab ede pour ou perdi vizyon? Mon pa tro konnen si ou pou kapab reponn. Etan donnen ki ou dan medikal, mon pa tro konnen. Wi, tansyon lizye, sa menm sa ki nou dir glokoma. Glokoma, ok. Me avek dyabet, i osi tou, i akseler sa problenm li. So, dyabet avek tansyon lizye, i mars preski ansanm. Ansanm, ansanm. So, i ogmant risk glokoma e parey katarak osi. Mon pran ankor lot teks. Bonzour, Carol. Dick Live, tou sa la vin ver ou ozordi la. Dick Live, zot dwatet fer plis advert pour eksplike ki mannyer sa bann problenm lizye i ganny afekte. Ki ou panse lo sa enn? Mon krwar sizesyon sa. Wi, yeah, Carol, ou konnen sa, i tonm plis lo Minister Lasante. Minister Lasante. Me selman par kont nou, konman sa divizyon ki responsab pour bann dimoun dezabilite e vision impairment, ou pa vwar kler, osi tou, i tonm kot nou, nou travay tre pros avek lasosyasyon. Tou sa la i bann keksoz ki nou deza pe konmans fer. Avan, mon pa anvi tourn dan sa lepase, parey mon ti dir, me keksoz in ganny en pe met alekar. Neglize, konmsi? Neglize. Me avek sa nouvo departman dan Minister Lafanmir, nouvo dinamizm, the new blood, mon kapab dir, nou pe travay tre pros e sa lantouzyasm, sa lanvi parmi nou bann koleg, nou bann peers, nou bann koleg travay, nou vreman, vreman, vreman anvi fer ki dimoun avek pa vwar kler e lezot dezabilite, i ganny met devan, premye. I annan sa leksitasyon, ou pe dir? I annan sa leksitasyon e mwan, mon vreman, vreman eksite. Vreman? Vreman eksite pour vwar ki bann dimoun avek dezabilite i ganny gete avek en lot vizyon e met a zot laporte keksoz ki pou kapab fer zot kontribye. A zot prop benefis. A zot prop benefis, yeah. E mon'n vwar ki en kantite sa bann dimoun, i annan en kantite bann abilite. So why not nou'n kit zot deryer pour sitan bokou letan ki nou'n dir, mannyer li andikape li. As if in fini. Non. Nou pe get li avek en nouvo lizye aprezan. Lo ki mannyer nou pou fer mannyer li konman en artis, konman en akter, vin devan e kapab ganny son prop benefis pour li. Ki i sorti lo sa bout sosyal, konmsi i enkapab. Non. Mannyer li kapab. E lezot dimoun, egzakteman. E lezot dimoun avek kek dezabilite kelkonk, i annan dimoun ki vre, i pa pou trainable pour zot kalite dezabilite oubyen zot kalite maladi. Me kantite zot, i kapab ganny train e vin prodiktiv pour nou pei. Me selman sa bann dimoun koumsa, e mannyer li ava koriz mwan, they are gifted in a way. Exactly. Menm si zot annan zot problenm, sirtou problenm pa war kler, in other ways, they are gifted people. Yeah. Wi, wi. E mannyer pa war kler, mannyer li sante. Wi. E mannyer i akter ozordi. Wi. Mon ti le fer en pti reflesisman lo sa teks ki'n anvoye la, ki'n anvoye taler. I dir ki mannyer zot pou fer nou konnen ki arive, I mean, sa problenm lizye la. I dir ki dwatet fer plis pour eksplike ki mannyer sa bann problenm lizye. Be alor sa, vin dan nou group, bann dimoun ki enterese, sa vin, nou annan, nou koz lo la, nou eksplike, koumsa nou bezwen fer. Annou zwenn, this is the way, akoz mon krwar pa si kekfwa zeneralman, tou dimoun pou vreman anvi konnen. Well, mon pa dir zot pa pou konnen, selman dimoun ki annan plis sa problenm lentere par war kler ki pou pli anvi enterese pour li vin aprann lo la. Alor, why not join the group? Join nou group, lasosyasyon, e ladan nou donn zot tou. Nou koz lo la, nou pas mesaz. I annan Facebook, medya sosyal, nou lo la. Egzakteman. Zis pase, nou fer. Parski i annan dimoun i call mwan, ki mannyer ou fer, dan dezan, demann mwan kestyon, mon dir zot. Ou konpran? Menm nou PS taler, nou ti pe koze avan interview, in demann mwan ki mannyer ou santi. Me sa i en bann rezon. Ok, in zwenn mwan ozordi, nou koze. Me the way to join us. Met dan nou group, la nou a konn tou keksoz. Kominike. Kominike, wi. Reste konekte, kominike, keksoz i marse. Kominike, wi. Nou donn tou bann nou problenm, diferan problenm, glaucoma, sa ki annan problenm diabetic retinopathy, sa ki annan dot kalite dan. Anmenn tou zot diferans ansanm, asize nou koze. Wi, nou koz lo la. Wi, wi. Emmanuel, les mwan demann ou sa kestyon, eski fasil pour viv Sesel letan ou pa war kler koumsa? Pardon? Eski fasil pour viv Sesel letan ou pa war kler? Wi e non. Mon dir ou wi, akoz mon en dimoun ki aktiv. Mon toultan pe fer keksoz. Mon dir ou en akter. Wi, mon zwe lanmizik, wi. Epi, sa ki enportan, mon annan mon madanm ki la, ki dan mon kote, i ed mwan en kantite. Prezan mon santi mwan, mon lib, mon free pour mwan viv Sesel. Ou napa traka. Wi, napa traka. Non, i annan dimoun ki pa sorti. Mon koz ek dimoun, de fwa dan semenn, ki annan problenm vizyon parey mwan lopital. Ki zot pa le vin dan group, zot pa enterese, oubyen dimoun pa pe ed zot, zot pe konplent kot lakour. So, mon pe dir zot, bann dimoun ki pe ansarz zot, ki pe okip zot, vini, sorti dan sa lakok. Parey nou dir taler, sorti, vini, join. Sakouy zot. Wi, wi. Toultan mon dir sa. Akoz sansan, ou pou ganny en miserable life. Wi, i pa fasil, en, Emmanuel, i pa fasil. Fodre ou fer li dan ou prop fason, ou bezwen pran dan ou menm sa, en. E taler, letan mon dir gifted, zisteman, en text ki vini, mon dir bann dimoun koumsa, zot gifted in a way. En text ki swiv, i dir, be Thomas Nozo osi pa war kler, me selman i sante, i zwe son gitar, e i dir bravo. Oh, yes. Se sa ki mon pe dir. Oh, yes. Ou konpran? E zisteman, i annan en lot text ki dir, en gran text sa, en, mon pou sey li, sey gete zot kapab tyonbo li dan zot zorey. I dir, bonzour, sa va byen? Konsernan Eye Clinic, sa lokasyon i pa akseptab pour sirtou bann dimoun ki servi wheelchair e pa war kler, i en gro danze. E sa bann porter i pran gran risk pour lev sa bann pasyan, i paret zot pe esper en aksidan fatal pour zot fer en diferans. E Eye Clinic in plis ki ler pour update, souple, koumsa mi dir souple, e donn valer sa bann vye ners akoz tousala in pe retired. Eye Clinic osi pou fermen akoz zot tou zot preski menm laz. I gran sa text, mon pa pou fini li, e selman an menm tan i annan en call osi ki'n koz bann zafer Eye Clinic, sirtou lo apwentman, mon konnen pou al dir mwan, Minister Lasante ki pou bezwen take care of, me selman i en konsern letan ou war dimoun pe text koumsa, en. Mon mazinen bann pasyan Eye Clinic la ki pe text. En bann keksoz ki pa lozik, ki mon pas ladan, ou pa kapab met en Eye Clinic anler lo dezyenm floor. Sa ve dir i annan problenm, en? Wi, i annan problenm. Ou konnen, se sa dimoun i konplent. Ou ti a fer en lot sitiyasyon medikal anler ke dimoun i kapab marse. Me dimoun ki annan problenm lizye, dimoun ki pe vyeyi, ok, e dimoun ki pa war kler. De menm problenm. Ou pe vyeyi, ou pa kapab mars parey dimoun zenn ki kapab mont peron. Egzakt. Ou konpran? Ler ou pa war kler, ou pe tat tate. Alor, akfer ou met en klinik anler, lo top, kan ou kapab met sa anba? Sa i en bann sizesyon ki mon mazinen nou kapab fer. E bann keksoz koumsa ki nou kapab fer, gouvernman osi kapab ed nou en pe. E ou konnen, keksoz i a vin pli at ease pour nou, en pe, dan pei. I, koman dir sa, i soulaz en pti pe, sa bann keksoz, en. Wi, wi. E pour terminen ek sa, en text PS, mon krwar i adres lo ou, i pou vin lo ou, definitivman, akoz mon krwar i en nesesite, selman letan COVID i ale, en. Mon azout sa pti bout selman letan COVID i ale, i dir, demann PS si en zour pou annan en Disabled Festival pour nou kapab dekouver potansyel e talan nou bann dimoun. E mwan, mon azout selman letan COVID i ale. Non, ankor parey ou dir, Carol. E kantite nou bann dimoun i annan gran, gran abilite. Ou'n nonm Thomas, nou Mariel, e nou Brigitte. E nou Brigitte. Kantite nou bann dimoun avek kantite abilite spesyal, parey mon dir. Sa i en keksoz ki nou kapab mazin lo la, lo nou departman, lo nou divizyon, of ki mannyer nou kapab reanmenn tou sa bann, sa groupman ansanm pour nou vwar kwa ki zot annan. Mon asir ou i annan en ta talan deor la. E mon asir ou i annan en kantite. Parmi nou bann dimoun aveg. Exactly. You see? But i ava keksoz ki i ava lo en pwen diskisyon ki nou kapab diskite, e la mon annan mon kontak mon bon zanmi aprezan. Nou ava war ki mannyer nou kapab fer keksoz an lavans dan lefitir. En festival PS, note, note, akoz ler COVID i ale, fodre nou fer keksoz. I pou bezwen annan keksoz. Me parey ou'n dir, ler COVID i fini, dokter i larg nou. Pou large, pou large, pou large. Si COVID i fini, pou large. E mwan, ozordi, mon kontan. Mon'n ganny Emmanuel, li en family, li dan Bonzour Sesel, i konnen li, i sa, me PS, bokou mersi pour fer letan, mon konnen mon'n lev ou granmaten, enn, mon eskize, me selman mon'n arive, mon konnen ou pe al travay prezan, lazournen i long. Wi, wi, wi. Mon kontan, e mon dir mersi. E nou'n abord en pti gin lo sa size, nou'n al en pti pe pli profondman lo sa size, profondeman lo sa size World Sight Day avek en temwannyaz Emmanuel li menm dan son parkour avek bann lezot dimoun an deor. E lapel ki pe ganny fer, se ki ou zwenn sa lasosyasyon. Pour le moman, 66 zot, me selman si i annan plis ki 36. 36. 36, selman 36 zot pour le moman, me si i annan ankor ki anvi zwenn sa lasosyasyon, fer li. Rod en call dan Emmanuel Marie e ouswa fer li atraver PS e zot kapab met keksoz an mars. Zot bezwen bouze pour keksoz marse. Wi. Mersi e bonn zournen ozordi zot toulede. Thank you, Carol. Thank you, Mario. Mersi bokou osi, Carol, mersi. E mersi bann dimoun telespektater ki'n ekout nou e bann ki'n anvoy text osi.